Hayung ha gwnangwino Tiprasa lukurok belaino tungphlalaijak. Bubagrano bubagra ta hindi hinmani hasteni montri okra Doctor Manik Saha bubagrano bubagra ta hinsidi hinwi samano twino tini hayung ha gwnangwino lukurok belaino tungphlalaijak. Haiya khe ba Doctor Manik Saha CM ni tini kaya mangthong swnamlaiwi soklaimarok haste ha gwnangwino nukjagwi phaio. Haste ha gwnangwino waisa khe ba tungphlao, waisa khe ba kwchango. Hai kheno tini mangpli kasawi phaikha Twidu hatio kaisa mangpli belaino tungphlajak. Tamo hwnkhe tini Tripura hasteno naikolwi tongnai Mukhyamantri hinjaknai Doctor Manik Sahani kayathong hai khe ba mangthong swnamlaiwi sokchalaima obo hai mangplirok kasawino phaikha. O lahar himtani tini o kokrokno sajakha tini hasteni montri okra Doctor Manik Sahani mungtwi. Tamo hwnkhe bubagrano obo hai hinmani haiya khe ba lukurokno bubagrano bubagra ta hinsidi hinmano twino tini Tiprasa lukurok belaino kha dulaima wnglaiwino tini lahar himbotok himlaiwi Manik Sahani tini kayathong mangthong sokchalaimani obo hairok hai hinwi bahaino sawi khwnarikha o Tiprasa sengkrak lukurok. Tei bo sawi khwnarikha o Tipra Mothani sengkrak haiya khe ba tini bubagra bai chongwi horjaknai MLA Pathanlal Jamatia o Tripura hasteo nokbar kotor sipchawi mano haiya khe ba hor jwlai tei bo kotorma khe chwngsawi mano hayung ha gwnangwino hai hinwino sawi khwnarimani. Tini obo haino sawi khwnarikha borokni bisingtwi bo haino bubagrano nakarmung sanya tini mohai hwnkhe hwnkhe taibo choba kotor cholino. CM Manik Saha, hai, hai. CM Manik Saha, chi, chi. Chi, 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 chi. CM Manik Saha, hai, hai. Bubagrano je bubagra hoya rok, hai, hai. Hai, hai, hai. Bubagrano je bubagra hoya rok, chi, chi. Chi, chi, chi. Bubagrano bubagra, chi, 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 chi. CM Manik Saha, chi, chi. Chi, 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 chi. CM Manik Saha, hai, hai. Hai, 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 hai. CM Manik Saha, chi, chi. Chi, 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 chi. CM Manik Saha aswk tai maya kanoi. Maya kanoi, maya kanoi. Hai khe Tipra hao. Hai, hai, hai. BJP sorkar, chi, chi. Chi, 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 chi. BJP sorkar, chi, chi. Chi, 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 chi. Buba Manik Saha husiar. Husiar, husiar. Manik Saha husiar. Husiar, husiar. Bangladesh Manik Saha husiar. Husiar. Manik Saha hai, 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 hai. Manik Saha hai, hai. Manik Saha hai, hai. Manik Saha chi, chi. Bubagrano bubagra hoya rok husiar. Bubagrano bubagra hoya rok husiar. Bubagrano bubagra hoya rok hai, hai. Tipra hao tongnai bubagrano Tiprasa rok bubagrano hoya rok husiar. Husiar, husiar. Tiprasa rok bubagra hoya rok husiar. Husiar, husiar. Hai, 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 hai. Tiprasa chi, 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 chi. Tiprasa hai, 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 hai. CM Manik Saha ni borok kuno kaisa koto bo ma hano. CM Manik Saha ni hai, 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 hai. Tiprasa rok Tiprasa bubagrano bubagra hoya rok husiar. Husiar, husiar. Tati tati nakar saya itu Tipra hao choba kotor chole kha. Chole kha, chole kha. BJP sorkar hai, hai. Hai, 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 hai. BJP sorkar hai. Khlaina, khlaina. Thwina khe thwina Tiprasani bagwi o hao choba kotor khlaina. Khlaina, khlaina. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Borok dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra long. BJP sorkar hai, hai. Hai, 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 hai. BJP sorkar thu. Thu, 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 thu. BJP sorkar thu, thu. Thu, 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 thu. CM Manik Saha bubagrano dati dati nakar ma hai. Ya. Tiprasa jodi BJP khai tongnai rok husi. Hai, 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 hai. Chwng naga chwng Tiprasa rok kwplai khlainai. Tiprasa de bubagrano bubagra hwnya no hai hai. CM Manik Saha chi chi. CM Manik Saha hai hai. Bangladesh CM Manik Saha husiar. Husiar, husiar. Tongni tei waisa Tipra ho omo hai khlai tong Manik Saha husiar. Husiar, husiar. CM Manik Saha husiar. Husiar, husiar. CM Manik Saha dai dai bubagrano nakar ma sano. Nakar ma husiar. Husiar, husiar. Tapani sini Tiprasa jodi BJP khai tongna husiar. Husiar, husiar. BJP sorkar hai hai. BJP sorkar chi chi. CM Bangladeshi CM Manik Saha husiar. Husiar, husiar. Bangladeshi CM Manik Saha husiar. Tamo tei waisa bubagrano. Jaga sikla phan bachakha. Bubagrano bubagra hoya no husiar. Bubagrano bubagra hoya no husiar. CM Manik Saha. Lai dong de. Tini tamni bagwi obo hai khe kaya rok twi lai lahar himbo tok him lai nang? Tini chwng oro lahar himbo tok himma khe, Tripura ni Mukhyamantri Manik Saha sal kwchai swkang bo chini bubagrano, bo bubagra wngya, bono bubagra ta ringdi, bono bumung khwi bono ringdi hinwi sao. O kokni bagwino chwng chini Tiprasa rok chini 184 jon rajano bwthwi bo Delhi ni Amit Shah, erpore nini Modi songse bono Raja Saheb hinwi kok sai tongo. Nwng sadharon Tripura ni Mukhyamantri, nwng sabo je bubagra ya hwnnai. Wngwi mano nini bagwi bubagra ya, kintu chini bagwi chwng 14 lokho je Tiprasa, chini indigenous chwng Bhumiputro, chini bagwi de bo bubagra bwle. Bo bahai khe ekjon Mukhyamantri CM wngwi tai chini jonojati khainai rokni bwskango bo o kokno saka. Ebong ani proshno khe obo hai, bahai jonojati ani nwngbo Tiprasa bwle. Nwng rajniti no torjago. Nwng nini dophano, nini hani nokphang hani bubagrano norok siniya, jara jonojati khainai rok. Haini bagwi chwng tini aboni bagwi protest rally ma karikha, sara Tripura oro tini motamuti koyekta jaga no obo hai rally choli tongo. Aboni loge loge chwng oro 41 Ompi Nagar ni block committee hoite chwng uddog nakha, je chwngbo tini onyaino jaga rok bai baksa chwng kaisa protest rally khlainai. Karon chini bubagra, ekmatro bubagra chini jati hai dik dik tongmani, chini Tiprasa rokni bagwi se bo joto kisu kaham khaina bagwi, develop khaina bagwi bo chaitugwi tongo. Abono kisu songkhok borok jara BJP khainai rok, bishes khlai jara khangrai rok chajai wngwi borok obo hai khlai mani. Kintu chini borok jara tabuk phano party no torjagwi tongnai, jonojati hin tongnai rok, borok bujiya abono. Chini kok hai norok protest khaidi, norok wngwi mano jonojati morcha norok khlai mano. Tobe chini bubagra to nwng mullo ma rwnai bwle, bubagra to nwng ha bubagra hwnwi gosima nanai bwle. Haini bagwino dakti dakti Manik Sarkar bo niji si, Manik Saha. Manik Saha bo Bangladeshi, bo ekjon Bangladeshi, Bangladesh o bini buphani mungwi tao porjonto se current bill ri tongkho. Bo ekjon Bangladeshi, boro mukhyamantri wngmani loge loge Bangladesh o bini takhuk bukhuk song misti bitoron khlai chalaio. Kajei bo ekjon Bangladeshi. Bo Bangladeshi ni bagwino chini bubagrano obo hai opoman khlaio. Chwng Tiprasa rok, chwng abo kono din sojjo khlai maya. Chini bubagrano opoman mane chwngno opoman. Ekai se wngwi mano, gonotontro o rajtontro kwrwi wngwi mano. Tobe bini bongso to bo raja bongso bwle, rajbongso bwle bo. Ani chini ekkale chini oro Bharat borsho o onek raja bacha je tongmani. Tao porjonto o bacha rok tongkho. Tobe borokni rajendra sason kwrwi wngwi mano. Borokni jatini porichoi to tong bwle. Manik Saha no jodi to Manik Miya hwnwi chwng hwnkhe soda soino bo, Manik Malakar hwnkhe soda soino bo, bo jolijaknai bwle. Haini bagwi chwng kono din obono sojjo khlai nai maya chwng. Chwng protest rally chwng khlainai, joto din bo bubagrano map saya sak, nakar saya sak, chwng andolon khlai thangnai, chwng obono sojjo khlai maya. So, puilano media friends no hambai tei bubagrano khulumung yapharo. Chwng tini omo hai khe tini 24 tarik May mas 2023, salmarini omo hai sanja jorago chwng Toidu bazar kwchar twi chwng rally khlai laikha. Rally twma rally hwnkhe reaction rally. Tamoni reaction rina nangkha hwnkhe chini Maharaja 184 bongsoni thwi bai takjak, chini o Tripura takjak mane chini raja bai swnamjak o ha, borokni ha. Borokni ha saka chwng tabuk tong tongo. Joto Bangladesh ni phainai, Tripura tong phainai rok, borok bo o ha o no tong tong phaio. Tini ha kwrwi hinkhe chwng bo jaga tong khamu. Borok no porjonto tini 184 jon raja bongso, borok no asroi rogwi, borok no jaga thai rogwi, tongthothok chathothok khe tong rwma jorago. Salnwi saltham swkango BJP rokni kaisa, borokni kaisa karyakorta rokni kaisa meeting mani, BJP party ni samung no twi borok kok salaimani meeting o se bahai khe Maharaja ni kok phaikha saimaya, samung tanglainani problem wngkha, samung ni kok salainani jaga go mo prosongo kromwi bahai khe Maharaja ni bumung twi phaigwi Maharaja no tei tini ni simi Maharaja tei ta hinbai sidi phu. Omo khe kaisa khoroksa CM Doctor Manik Saha, khoroksa tei doctor, highly educated je hinjaknai borok. Bo bahai khe khoroksa Tripura ni CM wngwi omo hai kok sama khana. Belai khe lachima swngsa. Maharaja bumung no ta hinbai sidi, ta hinbai sidi phu. That means chini bubagra no borok jealousy wngo, risi nango, khasi nango, tabok chini Maharaja Tiprasa rok no birman nangjak, kwlaijago, yak romwi sochagwi chwngno thansa khaimani jorago, chwngno mwthangani bagwi bubagra phaimani jorago, thuya chaya, sak hamya twtwi bo satung batwi hinyagwi chwngno chobago ongkhorwi chwng bai baksa chwngno mwthangani bagwi jokhon phai tongmano nugwi a chini CM, chini CM je Manik Saha, Doctor Manik Saha, bo jealousy nangjak kha. Haini bagwino bo tini omo hai BJP ni kaisa meeting o omo hai khe kok sai mano. Chwng bono strongly chini oro Twidu amchai ni wngwi tei Ompi Block Committee Tipra Motha ni wngwi YTF, TWF tongo, oro Tipra Motha ni wngwi chwng strongly condemn khaio, belai kheno omo lachima swngsa. Abono chwng kaisa strong message rina muchugo Doctor Manik Saha no, nwng jodi no Maharaja no sapta kaisa ni bisingo jodi map sai yang khe, Maharaja no nakar sai yang khe, chwng hai ni hai teibo kotorma khe chwng chobago ongkhornai, nangkha khe Tripura hor bacha khe Tripura phano chwng hor bacha rinai, lama kasonai, je nangmani andolon chwng khainai, thwi rikhe thwi rinai, jan rikhe jan rinai, to phano chwng chini chobano mwthakya. Tei kwbangma kok tongkho, chwngno bahai khe VC election khaiya, teibo kok oro kasai phai tongo. Roman script bai chini Tiprasa rok 13,000 ni upor college ni je porinai chwrai rok, survey report o chwng sai mankha 13,000 ni above chwrai rok Roman script bai nijeni mother tongue Kokborok no swinani jokhon survey report o kasai phaikha, jotono soijak, only four students, khorok bwrwi students si Bangla bai swinani bagwi raji wngo. 13,000 ni above ni chini Tiprasa student rok, college o porinai rok soi tongma jorago, bahai khe Tripura sorkar bono, tamni sani by force, bahai khe bono central government thani swiman, Bangla bai sima swinai hinwi. Tar mane chwng o Tiprasa rok wngwi, Tipra ha saka wngwi, o hani bwsa rok political rights kwrwi kha, constitutional rights kwrwi kha, kono sangbidhani odhikar kwrwi kha chini, chini manthai, chini Kokborok bai chwng, chini ichha mote swinani porjonto chwng o jaga go tini sadhinota kwrwi kha. Haini bagwi no chwng jara tak phano nogo achuk tongnai, BJP khai tongnai, CPM khai tongnai, chini takhuk bukhuk song khasiya rok, kisa misa BJP sorkar ni rang kisa misa tok, wok, nok mama bai no tak phano paijak tongnai rok no chwng oro tongtwtwi sahona muchugo. Nirok khasi bai sidi chini Tripura ha twrwk twrwk kwmai thangna nai tongkha, tini Tiprasa rok, Tiprasa ni culture, Tiprasa ni je religion tongmani, hukumu mukumu, Tiprasa ni je language tongma rok joto no kwmana nai tongbai kha. Haini bagwi no oro tongtwtwi ang sana muchugo, nogo tongtwtwi norok thuita tongbai sidi, khasi di, bubagra ni loge go loge rina bagwi norok no tini media ni through media ang kok kwchana muchugo. Haini bagwi no tini ang paithago, chwng tini rally khai kaham kwrwng khe paimani, jotono no hambai. Oro jaga chini block president tongo, district working president Omni Kaipeng tongo, tei chini zonal chairman Ata Surjabasi Molsom tongo, bono karwi chini TWF ni warriors rok tongo, YTF warriors tongo, Tipra Mothani warriors tongo, chini Ata Birodon Nuatia district ni secretary tongo, bono karwi bo kwbangma chairman tongo, vice chairman tongo, kwbangma chini political party ni warriors rok tongo, borok no paiphlai paiphlai hambai. Tini ni rally, reaction rally chwng kaham kwrwng kheno oro jaga pairi makha, jotono hambai. Thank you. Tini chwng oro lahar himba tong himma khe, Tripura ni Mukhyamantri Manik Saha, Sal kese swkang bo chini bubagrano, bo bubagra wngya, bono bubagra ta ringdi, bono bumung khwi bono ringdi hinwi sao. O kokni bagwino chwng chini Tiprasarok chini 184 jon rajano bwthwi bo Delhi ni Amit Shah, erpore nini Modi songse bono Raja Saheb hinwi kok sai tongo. Nwng sadharon Tripura ni mukhyamantri, nwng sabo je bubagra ya hwnnai. Wngwi mano nini bagwi bubagra ya, kintu chini bagwi chwng 14 lokho je Tiprasa, chini indigenous chwng bhumi putro, chini bagwi de bo bubagra bwle. Bo bahai khe ekjon mukhyamantri CM wngwi tai chini jonojati khainai rokni bwskango bo o kokno sakha. Ebong ani proshno khe obo hai, bahai jonojati ani nwngbo Tiprasa bwle? Nwng rajniti no torjago. Nwng nini dophano, nini hani nokphang, hani bubagrano norok siniya, jara jonojati khainai rok. Haini bagwi chwng tini aboni bagwi protest rally ma karikha, sara Tripura oro tini motamuti koyekta jaga no obo hai rally choli tongo. Aboni loge loge chwng oro 41 Ompi Nagar ni block committee hoite chwng uddog nakha je chwngbo tini onyaino jaga rok bai baksa chwng kaisa protest rally khlainai. Karon chini bubagra, ekmatro bubagra chini jati hai dik dik tongmani, chini Tiprasa rokni bagwi se bo joto kisu kaham khaina bagwi, develop khaina bagwi bo chaitogwi tongo. Abono kisu songkhok borok jara BJP khainai rok, bishes khlai jara khangrai rok chajai wngwi borok obo hai khlai mani. Kintu chini borok jara tabuk phano party no torjagwi tongnai, jonojati hin tongnai rok, borok bujiya abono. Chini kok hai norok protest khaidi, norok wngwi mano jonojati morcha norok khlai mano. Tobe chini bubagra to nwng mullo ma rwnai bwle, bubagra to nwng ha bubagra hwnwi gosima nanai bwle. Haini bagwino dakti dakti Manik Sarkar bo niji si, Manik Saha. Manik Saha bo Bangladeshi, bo ekjon Bangladeshi, Bangladesh o bini buphani mungwi tao porjonto te current bill ri tongkho. Bo ekjon Bangladeshi, boro mukhyamantri wngmani loge loge Bangladesh o bini takhuk bukhuk song misti bitoron khlai chalaio. Kajei no bo ekjon Bangladeshi. Bo Bangladeshi ni bagwi no chini bubagra no obo hai opoman khlaio. Chwng Tiprasa rok, chwng abo kono din sojjo khlai maya. Chini bubagra no opoman mane chwng no opoman. Ekei si wngwi mano, gonotontro o rajtontro kwrwi wngwi mano. Tobe bini bongso to bo raja bongso bwle, rajbongso bwle bo. Ani chini ekkale chini oro Bharat borsho o onek raja bacha je tongmani. Tamo porjonto o bacha rok tongkho. Tobe borokni rajendra sason kwrwi wngwi mano. Borokni jatini porichoi to tong bwle. Manik Saha no jodi to Manik Miya hinwi chwng hinkhe soda soino bo, Manik Malakar hinkhe soda soino bo, bo jolijaknai bwle. Haini bagwi chwng kono din obono sojjo khlai nai maya chwng. Chwng protest rally chwng khlainai, joto din bo bubagra no map saya sak, nakar saya sak, chwng andolon khlai thangnai, chwng obono sojjo khlai maya.